Welcome to K-Catalog, your Taglish Korean compilation. KIIP Level 2 Unit 4 ng workbook. So, continue tayo with the grammar. Munbop grammar. So, ito yung dongsa or verb plus ulsu itta or ulsu opta. So, may isa pa yan. Real suitta or real su opta. Okay? So, ano yung gamit ng grammar na to? It's simply can for itta and can't for opta. Okay, so tingnan natin. Daong purul wansong haseyo, complete the table. So here, given yung basic form, and then andito yung grammar natin. So kapag may bachim or final consonant, we're going to add ul suitta or ul su opta. Pag wala namang bachim, if there's no final consonant, then we're going to add real suitta or real su opta. Example, mokta, to eat. So, drop yung da. So, you see, we have final consonant here. Mokta. Kaya, yung yung dinagdag niya, naging mogul suita or mogul su opta. So, again, it means can eat and then cannot eat. Okay, another one. Mannada, basic form, to meet, makipagkita. So, drop yung da. And then, dahil wala siyang final consonant, yan, there's no final consonant, no, walang bachim, kaya real su ita or real su opta yung dinagdag. So, si manada naging manal su ita, manal su opta. Can meet, cannot meet. Okay? Makikipagkita at hindi makikipagkita. Okay? So, tingnan natin yung the rest. So, ginawa ko, nilagyan ko na, sinagutan ko na yung blanks. So, ayan no, if you can see, kinompleto ko na yung table. So, ito yung ginawa natin kanina. Okay. So, ito na yung rest. Shita, to wash. Shisul suita. So, can wash. Shisul suopta, cannot wash. Ipta, to wear. Ibul suita, can wear. Ibul suopta, cannot wear. Dakta, to wipe. Dakkel suita, can wipe. Dakkel suopta, cannot wipe. Ilkta, to read. Ilgel suita, can read. Ilgel suopta, cannot read. Jada, to sleep. Jal suita, can sleep. Jal suopta, cannot sleep. Then si dowa juda, to help. Dowa jul suita, can help. Dowa jul suopta, cannot help. 청소하다, to clean. 청소할 수 있다, can clean. 청소할 수 없다, cannot clean. 만들다, so if you can see may star siya, no? So special na naman. So these are irregular kinds of verb kasi yung 만들다. So 만들 수 있다, can make. 만들 수 없다, cannot make. So ano nangyari? Si 만들다, after i-drop yung da, wala nang dinagdag. So as is lang, mandel. So hindi na dinagdag si ul or rel. So, suita, suopta na lang yung dinagdag, no? Mandel, suita, mandel, suopta. Okay, so can make, cannot make. So, yan yung ating ul, suita, ul, suopta. Again, can or cannot. Able or not able. Okay? Okay, sige. Apply natin ngayon si ul, suita, ul, suopta. Ano ulit yon? Kapag may batchim, add ul, su, ita, or opta. And then, kapag walang bachim, no final consonant, add real. So, ita, or opta. Okay, tingnan natin example. Meron umshigil mogul suwisayo. Can you eat spicy foods? Yan yung question niya, no? Kaya mo bang nakakakain ka ba or kaya mo bang kumain ng mga maanghang na pagkain? Sagot ni na, 아니요, 저는 매운 음식을 먹을 수 없어요. Hindi po ako makakain ng maanghang na pagkain. No, I cannot eat. Okay, I cannot eat spicy foods. Okay, tingnan natin number 1. 한국어로 된 책을
Tapos, ilkta. Yung verb natin is ilkta. So, magiging ilgul. So, dito nung tingnan natin yung question dito. Paano siya tinanong? Ano yung ginamit? Suita, suopta. Ang ginamit is yung suita. So, pag nagtatanong ka, usually ang gagamitin mo is yung suita. Can you? Ayan. 읽을 수 있어요? So, can you read a Korean book? Yan. Okay. So, sabi niya, 네, 저는 3달 동안 한국어를 공부했어요. Yes, I did study Korean language for about 3 months. So, 3달 동안. Okay, so nag-aral daw siya ng Korean language ng mga 3 buwan, kaya naman nakakapagbasa siya ng Korean books. Next, number 2. 이번 주말에 blank. Ano yung verb natin? 만나다. Okay, so 만나다 magiging 만날 수 있어요. So again, pag magtatanong ka, yung ita yung usual na ginagamit. So can we or can you meet me this weekend? Sabi niya. Or can we meet this weekend? Sabi niya, no? Sabi naman ng sagot niya, 미안해요. 이번 주말에는 약속이 있어서 blank. Sabi niya, sorry, I have other schedule this week and that's why yung 만나다 natin, so magiging cannot meet. So 만날 수 없어요. Okay. Next, number 3. 내일 혼자 이사를 해요. So tomorrow, I will move by myself. Ayan, so all by myself, no? Sabi niya, mag-isa daw siya na maglilipat bukas. So, dowa juda yung verb natin. So, si dowa juda magiging dowa 줄 수 있어요. Again, nagtatanong, no? So, ang pinakatanong niya, dahil mag-isa lang siyang maglilipat bukas, pwede mo ba akong tulungan? Sabi niya, can you help me? So, sagot ni na, ne. So, yung dowa juda natin dito, dahil sabi niya ne, yes, so pwedeng tulungan, no? Matutulungan niya, able to help siya. So, dowa 줄 수 있어요. Yan. 몇 시에 할 거예요? So, what time are you going to move? Ayan. So, anong oras daw yung paglipat niya? Okay? Number 4. 한국 음식을 blank. 만들다. Again, ito yung may star, no? So, regular verb siya. So, ang nangyari, suita or suopta na lang yung idadagdag. So, dito, mandel. So, dahil nagtatanong, again, ita yung gagamitin natin. 만들 수 있어요. Yan. Can you make Korean food? Yan. Kaya mo bang gumawa ng mga pagkain Koreano? Sabi niya. Sagot sina. 네, 불고기를 blank. 한국 친구한테서 배웠어요. So, ano ibig sabihin niya? Yes. Yan. 불고기를, so 만들다. Again, dahil kaya niya, 만들 수 있어요. Sabi niya, ay oo, kaya kong gumawa ng bulgogi. Yes, I can make bulgogi. Tapos ito, sabi niya, 한국 친구한테서 배웠어요. I learned from my Korean friend. Yan. Natutuwa akong magluto daw ng bulgogi, no, sa kaibigan niyang Koreano. Okay, so again, that's for ulsu ita opta or real su ita opta. Okay, again, dinidikit siya sa verb. Okay, ano ulit yung verb in Korean? Dongsa. Okay, don't forget, no, yung mga terms natin in Korean. Verb is dongsa. Another grammar that we've learned from level 2 unit 4 is banmal. Banmal means casual form. Again, if it's casual, we don't usually use this ending. We don't use iyeyo, yeyo, ayo, oyo, heyo, biyupnida, sumnida, biyupnika, sumnika, useyo, seyo, upshida, biyupshida, or simply yung may mga yo. Okay, again, di natin yan ginagamit. What we use are this one. So, itong mga nasa table natin. First, we have yung ating mga verb dito. Okay, so verb. And then this one, noun.
First column, basic form. And then second column, we have a o he, which is the present form but in a casual way. Okay. And then we have past form, casual, and future form, casual. Okay. So first things first, we have to drop this da. Yan, drop natin yung mga da na yan. So, ilkta to read, it will become ilgo. Okay? So, it's not ilgoyo, it's just ilgo. Past form, ilgosо. And then future, 읽을 거야. So, before, past tense, polite form, 읽었어요. And then future, 읽을 거예요. But for casual, it will be 읽어서, and then future, 읽을 거야. Next, gada to go, simply ga. Past form, 갔어. Future, 갈 거야. 적다 means to jot down or to take note, to write down. So it is 적어. Past form, 적어서. Future, 적을 거야. Sada means to wrap. Okay? So don't be confused. Kasi baka isipin nyo, sada, cheap. So that's an adjective. So this one, verb, sada, it means to wrap, balutin. Okay? So, sa. Present form, sa. Past form, 샀어. And then future, 살 거야. Okay? So example, to wrap, so 선물을 예쁘게 사요. Okay? Polite form yun, no? So may yo siya. Pero pag casual, 선물을 예쁘게 사. So balutin mo ng maganda yung regalo, yung sabi. Again, sada, it's wrap. Okay? Tapos next one, 읽다. 읽니. So dito, first, notice na meron tayong ni pala. So, it's your first time malamang na makita to. May ganyan palang ending, ni. So, usually you use this ending when you're talking to kids. Okay? So, para sa mga bata. So, pwede kong sabihin kids level siguro, no? Yan. Or if you're talking to your friends and you want to be cute, you want to sound cute, then you can also use this one, ni. And take note na para lang siya sa mga questions. So, you use this to ask questions only. Okay? So, for statement, hindi mo siya ginagamit. Okay? No statement, just questions. 읽다 to read, 읽니. Then past form, 읽었니. Future, 읽을 거니. Gada to go, 가니. 갔니. 갈 거니. Yan. So, again, kids level, to sound cute, yan. Or when asking questions, okay? So, ito siya. 적다, 적니. Past form, 적었니. And then, future form, we don't use it. Okay, for 적다 and sada, there's no future form. And then sada, again to wrap, 사니. Then past form, 샀니. Next, 자. So, 자 is let's or let us. So, 읽다 to read, let's read, 읽자. And then, gada, gaja. So, this one, yung ja, it's a casual form. So, what's the polite form of let us? So, ito siya, si upshida, biupshida. Okay, this is the polite form of ja. So, pag sabi mong ilgupshida, let's read. Gapshida, let's go. So, again, this is formal. For casual, ilkja, gaja. Okay, let's or let us. And then jimalja,
the opposite. So this one is let us not or let's not. Okay, so 읽자, let's read. 읽지 말자, let's not read. 가자, let's go. 가지 말자, let's not go. And then we have a, o, he. So same siya, no? Present form. So ilgo and ga. Tapos, this one is yung do mo siya, do. So you're going to do it. Okay? So yung jima, opposite. So this one is do not. Okay? So si ilgo will become ilgjima. Ibig sabihin, don't read. Okay? Ga, to go or go, magiging gajima. Don't go. Okay? So, dito naman, for noun, hakseng. So, iya, ya, ito yung casual form ng iyeyo, yeyo. Okay? So, hakseng iyeyo will become hakseng iya. Again, if your word ends with a consonant or if there's a final consonant or batchim, you use iya. And then, if there's no final consonant, if it ends with a vowel, then you use ya. So, gasu. There's no final consonant. So, gasu, ya. And then this one, iyoso, yoso. So, this is the be verb. So, is, are. Tapos dito naman, iyoso, yoso, was, were. So, past tense siya, no? Hakseng iya will become hakseng iyoso. Was a student. Okay? And then, gasu. Oops, sorry. Again, sorry. What's happening? I cannot control my pen. Okay, so gasu. Gasu yoso. Okay, so again, this one is for ending I consonant. This one ending I vowel. Okay, gasu yoso. And then iga aniya. So not. Hakseng I aniya. And then gasu ga aniya. Okay, not a student, not a singer. So I if there's a batchim and then ga if there's no batchim. So gasu again no batchim, that's why ga yung dinagdag natin. Then this one iga aniyoso. So was not. Haksengi aniya magiging haksengi aniyoso. Then gasuga aniya gasuga aniyoso. Okay, so that's for banmal. So let's apply yung banmal na grammar. Sabi sa instruction, 보기와 같이 문장을 바꾸세요. 바꾸세요, change. So change the sentence from polite form to casual form. 어제 어디에 갔어요? became 어제 어디에 갔어? 서점에 갔어요 became 서점에 갔어. So let's try number 1. 제 생일 파티에 올 거예요. So I'm not going to write the whole sentence, no? I'm just going to write the correction kasi masyadong mahaba. Okay? Para mabilis tayo. 제 생일 파티에 올 거예요. So 올 거예요 will become 제 생일 파티에 올 거야. Okay? Yusin natin. 올 거야. Then answer, 아니요, 일이 있어서 못 가요. So, 아니, 일이 있어서 못 가. So, 아니, 일이 있어서 못 가. Okay, so yung mga underline dyan, as is nyo lang siya isusulat. Ayan. Next, number 2. 잠시시, 이 우산이 잠시시의 우산이에요. Okay, so 잠시시. 이 우산이 잠시시의 우산이야. Okay, 우산이에요 becomes 우산이야. 아니요,
제 우산이 아니에요. So 아니, 제 우산이 아니야. Okay, so if you can see, 아니요 becomes 아니, 아니에요 becomes 아니야. Next, 오늘은 구두를 신지 마세요. So 오늘은 구두 신지 마. Okay, 신지 마. So 오늘은 구두. And then this one, pinalitan natin to 신지 마. Next, 왜요? 무슨 일이 있어요? 왜? 무슨 일이 있어? Number 4. 내일 같이 쇼핑하러 갈까요? Okay, so 내일 같이 쇼핑하러 갈까? Okay, so 갈까? And then 그래요, 같이 갑시다 will become 그래. 같이 갑시다 is formal form. So the casual form or banmal is 가자. Okay, let's go together. Let's go 가자. 그래, 같이 가자. Next, number 5. 도와주셔서 감사합니다. So 도와주셔서 감사합니다 will become 도와주었어. 고마워. And then, 네, 안녕히 가세요. So again, 안녕히 가세요, you're going to say that to the person leaving. Okay? Dun sa taong aalis mo sasabihin yung 안녕히 가세요. So, 네, if you can remember, yung casual form niya is Yan, So, 네 becomes And then, 안녕히 가세요 is 잘 가. Okay? 잘 가. Or you can also say 안녕. Okay? So, anything is okay. So, 잘 가 or 안녕. So, that's for grammar na banmal or casual form. And that's it. If you find this video helpful, please hit the like, share, and subscribe button. So I still hope to see you in the upcoming videos, and again, thanks for watching.